Dame di debatan na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mga rajay ate-ate do pikirat na, dinalaw manangihon hata ni debata, ibagasan Kristus Jesus. Amen. Shalom. Shalom. Kulit po lagudang nagawitak ba sa mga anak? Tapi tong do. Shalom. Shalom. Iya. Las roha so ngunujung de nakikan na sonang au, sonang memang ala naman pungu kita di bagasan parminggota, sonang ala sobusihol. Sobusihol terlumo itu sektor sadar. Iya, hari ini kesempatan sektor 1 untuk bertemu bertatap muka di dalam ibadah minggu. Atau asalam sonang rohata, tatangihon ma hata ni debata, imana yene siang buku 2 Raja-Raja bidu 20 tolu membuka mai sian ayat sada sahak rodi ayat 14. 2 Raja-Raja 20 tolu ayat sada rodi 14 tajahama margati sore songonong mahatana dungi disuruh rajaima suruanna asa paluhuton tujolona saluhut situa ni Juda dohok Jerusalem Dungi aku ngarajai turun Jawa Rato sude bawa sian Juda do sude pamisi di Jerusalem Rodi akamali do paduliran do sadok situan atoropi Tole akanamet rodi nama koda Las dokon mana jahat pinggul nasira salut harta di buku pergajian najung pagi bagasan joro di Jawa Dungi jong ma rajai tulapung tiangi lau mabain parpadanan diadopan ni Jehovah. Ikon naing mangihuton tu Jehovah dohot mangaradoti akka tonana, dohot panitdangion na, dohot aturan na, sian na sarohana, dohot sian nasa ate-atena, lau pahoton hata ni padanon, akka na tersurat di bagasan bukuan. Jadi sadok bangsoi mangudukon padani. Dumi didokon rajai mas do akamalim pai dua do akka sejagat itu asa parwaron nasian joro di Jehovah sude ula-ula akka pinauli di Baal do isoknaon asera do isandok parangan di langit Laos bitutung ibana maluhut nai di bagian di Jerusalem Ia kaladang martobihon sungai Kidron Jala sirabun nai kidokondo warang Betel Dungi di paijur rajai mahalak maling-maling Akana pinabakit ni akka raja sian Juda Asa manutung daupa nasida di atas tabak akana di bagasan hutan di Juda Dohot humaliang ni Jerusalem Tole hugut akka jolma na manutung daupa di Baal di Matanyari di bulan dohot di sude biktang ima sadok parangat di langit Didokon rajai hugut parwaron gana-ganaan asera sian joro di Jehovah tubalian di Jerusalem Turulah di sungai Kidron Laos ditutung doi dirula di Kidron Jala dibokui dan besirabun Jala sirabun naik disabuhon do tanaman di halak situan matorobi Akut ni dilohai do akka bagas ni bawa akka namar jolmahon bawa akka namar donokon joro ni Jehovah inganan ni paropuan akka namar tunun adit udung-udung isobaon asera Dumi didokon mau sude malin sian akka buta di Juda Jala diramuni akka taplak Panutungan ni akka malin di Daupa Olah ni Geba saat rodi berseba Jala dilohai do akka tapak ni patukuan Oleh tapak ni hararoan tubahan ni si Joshua Hidup ni hutai Na dihadiran ni garung colman na masuk tubahan ni hutai Alai anggo akani akamalim ni tabak dan jadi memele di atas nilanggatan ni Jehovah na di Jerusalem asal mangan sagu-sagu naso niasoman nasida di tonga-tonga niaka haha anggina Diramuni ibana hut topet na dirura ni akka alak ni si Hino Asa unang tarbahen manang isebe
urusan anakna manang guruna siat api lawa mamele tumoro. Di paholang do bukut hoda akana niapus niaka raja sian Juda pasahaton tumataniari sian lapung pitu lau bongot tu joroni Jahoba tukkan bilut panganan ni netan melek ni hala pakalado na maringan diaka alaman alai anggo hureta ni mataniari ditutung doi di bagasan api. Ilo hari raja uhud langgakan akana di atas taruk di bilut pargijam di si Ahaz akana binaudi di akana raja sian Juda tole yang katan akana binaudi di si Manase ina dua alaman di joro di Jahoba dan adong tinggal di si Angkosada jala sirabut nai di sisir pon usulumai Kidron. Tole tabak akana diadopan di Jerusalem tukkan siamun di dolok hamagoan akana pinauli di si Salomo raja sian Israel Isobbaon Astarot bias-bias ni halal Sidon dohot di Kamos bias-bias ni halal Moab dohot di Milkom bias-bias ni halal Amon luhut nai diramuni raja Idom. Di Ido sahatna dihita saluhutna damang dohot dainang minggutta sadarion idoari mai reformasi spiritualitas na 30 sada kita menaringoti atau merayakan hari reformasi gereja. Raja Josia ima namanggatihon Raja Amon dohot Manasye ima dua raja na terkenal ala hajahatonna. Amon dohot Manasye. Ia si Amon apala among misi Josia maon Manasye apala opung nama manang among misi Raja Amon. Nah, adong piga-piga taringot tu informasi nabuit tiok taringot tu Raja Josia adorang so tarimang-rimangi turpuk jamita natajaha sinakingani. Na parjono damang dohot dainang iboto hamudo marumur 3 tahun Raja Josia inobaton manang itabalhon gabe raja umur 8 tahun. Dia diangkat sebagai seorang raja pada usia 8 tahun, itu ada di pasal 22 ayat 1. Alaboha alamate terbunuh do amokna si Amon imana dibunuh akka pegawai istana. Jadi diulahon ibana na jahat tongdo hajahaton balos ni akka ulaonna. Ketika Raja Amon pegawai istana, kemudian Josia diangkat serta merta menjadi raja atas Jerusalem pada saat itu. Ibana mangarajai Jerusalem lelengna 30 sada tahun manggatihon natorasna Amon. Opungna termasuk maamungna naking maulahon najat di joloni debata songona hudokon tersurat mulai di biddu 20 sada ayat sada sampai tu biddu 22. Nah damang dohot dainang Raja Manasye imana memulai membangun akka ula-ula lao tu panobaon Baal manang Asyera. Molo diuntok kamudo jamita pertanyaan manang malam doa hira-hira mirip-mirip manang menapung tu jamita malam doa do jamita sadarion. Ketika Raja Manasye menikahi atau memulai membangun sesembahan tentang Baal dan Asyera yang juga dilakukan oleh Ahab di dalam ibadah malam doa kita, ini terus menerus berlangsung kepada keturunannya. Alai dihamu damang dohot dainang Josia ternyata tidak melakukan hal yang sama. Ibaid di pasal 22 ayat 2 idokon Josia mangulahon lomoniroha ni Jahoba. Jala diulahon ibana dolo moniroha ni Jahoba, jala diihut-ihut do sabdo dalan di sidaut opunai, jala dang manipil ibana tusiamun manang tu habbira. Igordo
dalam di Raja Josia mengarajai Yerusalem. Bagaimana mungkin? Bagaimana mungkin dia yang lahir dari keturunan dua raja yang jahat, dia yang dididik oleh keturunan Manasye dan Amon bisa hidup baik atau hidup setia di hadapan Allah atau di hadapan Tuhan? Boloneng taboto do ceritana damang do deinang cukup panjang perjalanan dilalui oleh Raja Josia satu paubahon rohana. Di Piddu 22 ayat 3 ipatorang mah asal muasal ceritana. Jadi dong marumur 10 tahun Raja Josia disuruh rajain sisapan anak nisi Azalia tubuh nisi Mesulam juara tulisi tujoro ni Jehoba madok nakok maho manopo situa ni malim Hilkia madok tu ibana ikon etongan na perak na binoan tujoro ni Jehoba akan na pinapungun ni halak si jaga pitu sian na toropi. Singkat ceritana damang do deinang, waktu dia berumur 18 tahun, setelah dia beranjak dewasa ngamulai adong pangatusionna, sudah mulai dia belajar, disuruhlah kira asisten sisapan pegawai istana majupani imam di bait suci imam Hilkia. Untuk apa? Sisapan diminta untuk menjumpai Hilkia untuk mengatakan mengutip semua hasil persembahan yang diserahkan ke dalam bait Allah, lalu itu akan dipergunakan untuk memugar atau merenovasi bait Allah. Nah, cerita yang menarik adalah dinalao sisafat tu bagas di joro Jehoba majupani imam besar Hilkia madok paturehon bagas di joroi Roma Hilkia mangoloi hatanis Raja Josia marhite sisapan alai dungsai pakkaten nasida taringot tu bagas joroi di leon imam Hilkia ma buku patik tu sisapan asa jahaonna tu Raja Josia idokon ma nadapa Imam Hilkia do buku patikon ibagas jorni Jehoba dukoni damang do deinang mulak masih sapan tu kerajaan manang tu istana laus dijahahon ma isini buku patik na ijupani Imam Hilkia ibagas joroi dong dijahah sisapan isini buku patiki diribaki ma pakaianna iribaki Raja Josia ma pakaianna. Kurasa ngajejot tabege ahado lapatan mangaribaki pakaian di tradisi manang di adat tikini. Mangaribaki pakaian ima simbol penyesalan, simbol kesedihan, simbol pengakuan dosa. Diingot tamu dope tiki si Daud mangaribaki pakaianna dina marsahit gelengna. Dia merobek semua pakaiannya ketika anaknya sakit, ketika Samuel datang menegurnya mengatakan semua dosanya, dia koyak semua pakaiannya sampai kemudian berita tentang kematian anaknya datang. Ini simbol penyesalan. Ini simbol kesedihan hati yang luar biasa. Ini simbol kehancuran hati dan ini adalah simbol pengakuan dosa. Laos Oddo awal reformasi spiritual bangsa Israel di bawah pemerintahan Raja Josia. Jadi odo mula ni paubaon ni rohani bangsoi marhite-hite pemerintahan na binoaton Raja Josia. Na turpuk jamita natajaha nakiin natajaha di Piddu 20 tului ima taringo tu langkah nyata na diulahon Raja Josia sebagai bukti pano solionna. Jadi tidak ada holan reaksi pertama sekali mendengar dengan mengoyakkan baju, tetapi dia menunjukkan langkah nyatanya sebagai bentuk penyesalan atas dosa-dosa yang dikerjakan oleh nenek moyangnya dan seluruh bangsa yang dipimpin oleh raja-raja sebelumnya. Kita bisa melihat secara ringkas, Amanginang, saudara-saudari yang terkasih, apa saja yang dikerjakan oleh Raja Josia sebagai langkah nyata. Naparjolo idoko de sada paluhutun saluhut
Akka situa siang Juda dohot Yerusalem. Pertama kali langkah awalnya dia kumpulkan semua imam-imam yang dari Yehuda dan dari Yerusalem. Lalu langkah kedua yang dia kerjakan adalah di Jahahum Masaluhut atas sian buku perjanjian ima di ayat 2. Dia sampaikan kemudian apa yang dia dengar yang dibacakan oleh si Safan di dalam buku perjanjian. Napatuluhon Raja Josia mabain parpadanan diadopan ni Jehovah. Itu ada di ayat ketiga. Dia berjanji akan mengikuti setiap aturan-aturan, setiap hukum-hukum, setiap ketetapan-ketetapan yang dibuat oleh Allah untuk dikerjakan oleh bangsa. Lalu idokon di ayat toluna, di kalimat paling terakhir di ayat tolui, idokon ma jadi sadok bangsoi mengudukon padani. Berarti memang efek seorang pemimpin ini sangat besar. Ketika pemimpin berkata mari, atau ketika pemimpin mau menjadi baik, rakyat bisa menjadi baik. Pemimpin mengatakan ayo jalan, rakyat bisa berjalan. Pemimpin mengatakan hal yang lurus, rakyat pun bisa menjadi lurus. Itu hal ketiga sebagai dampak nyata yang dikerjakan oleh Yosia dalam bentuk penyesalan atau pengakuan dosanya. Lalu hal keempat yang disimpulkan dari ayat keempat sampai dengan ayat 14 adalah dia menghancurkan atau membumi hanguskan setiap benda-benda atau hal-hal yang berkaitan dengan berhala mananggana-ganaon. Itulah patung dewa Baal, tiang berhala Asyera yang saya ceritakan di dalam ibadah malam doa. Dia bakar, dia potong, dia buang abunya di tepi sungai Kidron untuk membuktikan langkah nyata dari perubahan yang dia rasakan. Nah, dalam doa dainang naki udopon di awal jami tahun itanggal 31 Oktober tahun 1517 Martin Luther melakukan hal yang sama beraninya dengan apa yang dilakukan oleh Raja Josia. Ima mereformasi gereja. Mereformasi gereja, sebuah langkah berani, tentu diikuti banyak konsekuensi, tentu diikuti banyak hal yang kemudian bisa membayang-bayangi langkah pembaruan yang kita kerjakan. Nah, Bapak Ibu, dalam melakukan sebuah reformasi ada banyak tantangannya. Tantangannya bisa berasal dari diri sendiri, bisa berasal dari lingkungan kita. Ada orang dari sekitar kita mungkin bilang bajago-jago hokko, atau dari diri kita lo janai yau bau bahoni. Nah, Bapak Ibu, segala hal yang menjadi tantangan inilah yang diabaikan atau yang tidak didahulukan oleh Raja Josia ataupun Martin Luther untuk membuat sebuah perubahan. Maka secara ringkas adong tolu poin naboi tapar siajari marhite-hite jamita minggutta sadarion. Poin pertama, naking au adorang somasuk kita tolu poinon adong hal penting yang perlu kita pegang ketika kita mau melakukan perubahan. Buat saya berubah. Itu pertanyaan pertama. Buat saya berubah. Molo bangsa Israel naking i bawah pimpinan Raja Josia ikomu gadu halaki alana dan haporsyam nabe i pedalan di bagasan parpuluan siganupari. Kalau kita sekarang inang pendeta, kira-kira kami mau berubah kenapa? Bersipau nami. Nah, Bapak Ibu, bangsa Israel di dalam doa syafaat tadi amang penatua Hasiburian dikatakan bangsa Israel madap pasu-pasu jalan itu hutu bude batado nasida haruar sian perbudakan di Mesir masuk tutano yang penuh bolo bata nasi penuh susu dan madu. Iya, penuh susu dan madu gitu. Nah, masuk ke dalam tanah yang subur, penuh dengan hasil alam yang baik, tetapi kenapa mereka mengerjakan hal yang salah di dalam kehidupannya? Lalu kaitannya dengan kita apa? Kesalahan kita apa? Mungkin secara nyata-nyata tidak demikian, tapi mari menilik ke dalam hati kita.
di bagasan manang di dalam masa pandemik yang sudah berlangsung hampir 1 tahun ini, dan macai belga asiniroha di debata marmudu-mudu kita besar sekali, sangat besar, sangat luar biasa cara Allah mengawali, cara Allah menemani, mendampingi kehidupan kita sepanjang tahun 2020 ini. Pertanyaannya, tutusi tutudo taha muluhon, manang tutusi tutudo taha moletehon, akka basa-basa ni debata di bagasan ni ngolukta manang lalu malalu akka hari-hari salpu masalpu akka hari-hari holan vaksin ni COVID-19 tar paimai marohatta alai akka panogunogun ni debata salpu do songoni songon salpu ni akka hari-hari. Jika ya demikian, Bapak Ibu, posisi kita sama kayak bangsa Israel. Ia bangsoi dilehon nasida dotong akka hamuletan na tubagas jorong. Ia bangsa Israeli tong doro halaki tu Jerusalem mangulahon ibadah na itontuhon akka malin. Tetapi parrohaon na marbagi. Molo lagi mangulah halaki di balian isok sida ma Baal, ala Baal do dewa kesuburan. Ale molo pas lagi dapat tikina tu Jerusalem dunian halaki manogba debata. Nah, keyakinan yang seperti inilah yang mungkin perlu atau yang harus perlu kita rubah di dalam kehidupan kita. Jangan-jangan kita di bagasan mulutta mardua-dua rohado, unggodang dorhanta tu portibion martipakon tu debata. Atong damang dohod dainang imanaki budok tu hita saluhutna marhite-hite jamitaon adong tulupuay na boy tabuat asa magbayan semangat di hita tetap mereformasi kehidupan keberimanan kita. Naparjolo, langkah awal sebuah reformasi adalah pembersihan. Jadi dang boy talokon au ni hubau barohakku, ale tong kita mian di bagasan na jahati manang na kotori. Di halak batak adong doin na falsafah poda na lima, mula udang salah. Poda na limaon memang sebenarnya lebih akrab di halak mandai lingin na alai di halak batak jok do i batu begehon poda na limaon lao taringok tu falsafah kehidupan orang Batak supaya bisa baik di dalam kesehariannya. Poda na limaon na parjolo payas roham, bersihkan hatimu. Na paduahon payas dagingmu, bersihkan badanmu. Yang ketiga, payas pakaianmu, bersihkan bajumu atau pakaianmu. Na paupaton payas bagasmu, bersihkan rumahmu. Na palimahon payas alamanmu, bersihkan halamanmu. Falsafah poda na lima ini dipakai oleh orang tua kita untuk memberikan nasihat kepada anak cucunya atau setiap anggota keluarganya sebagai salah satu tonggak untuk membuat seseorang itu berhasil atau baik di dalam kehidupannya. Maka menjaga kebersihan adalah hal penting dari sebuah perubahan. Reformasi pun demikian. Reformasi harus selalu diikuti dengan pembersihan atau pembaruan. Jadi tidak ada yang namanya reformasi jika tidak diikuti sebuah pembaruan atau pembersihan. Au nembuba nama rohakku, ale tong dosongoni dibaen, tong dosongoni pangalahona, tong dosongoni yang kahata nakaluar sian pamanganna dangna reformasi guarni. Kalau kita mau berubah, pertama sekali bersihkan. Untuk membersihkan bagaimana caranya? Lului jo dia na kotor. Cari tahu mana yang kotor, lalu bersihkan. Hati kita kah yang kotor? Badan kita kah yang kotor? Rumah kita kah yang kotor? Halaman kita kah yang kotor? Atau baju kita yang kotor? Dunta boto dia na kotor, tapayas main lau paubahon di kita. Itu yang pertama, membersihkan diri. Semboyan reformator, Bapak Martin Luther bilang begini, Ecclesia Reformata Semper Reformanda, artinya gereja reformasi yang terus memperbaharui diri.
gereja pun harus setiap hari memperbarui dirinya. Ngadenggan hitan wain. Sudah baik sekarang, tetapi reformasi yang digerakkan oleh Bapak Martin Luther berkata setiap hari harus memperbaharui dirinya. Jadi jangan tertutup dengan berbagai perubahan, jangan tertutup dengan berbagai inovasi yang bisa kita kerjakan. Itu hal pertama. Lalu hal kedua, Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus Yesus, apa yang menjadi dasar kekuatan dalam reformasi Josia pada saat atau ketika dan dalam konteks yang kita baca tadi? Jawabnya adalah hidup Josia berpusat pada Tuhan, teosentris. Hidup Josia berpusat pada Tuhan atau teosentris. Luther kemudian mempertegas apa yang dikerjakan oleh Josia ini dalam gerakan reformasinya dengan prinsip sola gratia, sola fide, solus Christus, sola scriptura, soli Deo gloria. Artinya hanya oleh karena anugerah Allah, hanya karena iman, hanya karena Kristus, hanya karena Alkitab, dan hanya untuk kemuliaan bagi Allah. Jadi reformasi yang kita kerjakan itu, perubahan yang kita kerjakan dalam kehidupan kita itu bukan untuk saya, asabagab kau idaun mihala inangan, asabagab au idaun yang katetanggapki muga maau. Tidak. Reformasi atau perubahan yang kita kerjakan di dalam kehidupan kita itu harus berpusat pada Tuhan. Nunga salah au manang nunga macai godang hahurangan ni pangalahokku ijoloni debata idonaikon mabek kita marhamu baun miroha. Jadi kalau orang berubah karena pekerjaan, orang berubah karena pasangan hidup, orang berubah karena lingkungan, percayalah amang inang, ada limitnya itu, ada batasannya. Ketika kita sampai pada puncak emosi tertinggi, perubahan yang tadi kita paksakan karena faktor-faktor sekitar kita, itu akan jadi amarah yang tertimbun di dalam hati. Pada saat tertentu dia akan meledak dan mengeluarkan sesuatu yang tidak baik bagi diri kita. Maka jangan berubah karena orang di sekitar, berubah karena ini adalah panggilan Tuhan atau karena Tuhan. Hal ketiga atau poin ketiga yang bisa kita pelajari dari teks firman Tuhan hari ini adalah bahwa dalam persekutuan orang percaya atau gereja, reformasi itu harus dilakukan bersama. Sebagai persekutuan gerejawi yang namanya reformasi, yang saya katakan tadi gereja kita sudah baik tapi harus selalu memperbarui diri, itu gak bisa dilakukan satu orang. Dan boy holan guru jemaat isi, dan boy holan sekretaris jemaat, dan boy holan PHJ, dan boy holan penatua. Alai ikon diulahon secara bersama-sama, harus dikerjakan secara bersama-sama. Salah satu contoh tadi, nah Bapak Ibu, di dalam masa pandemik ini kita banyak melakukan inovasi untuk bisa tetap memuji Tuhan, tapi tetap menjaga protokol yang dan menghormati setiap keputusan yang pemerintah keluarkan. Nah tadi naking itikting tabahan itikting molo di tangihok kamu mana idokon mulai Rabu ini ibadah malam doa akan disyuting pada hari Minggu, lalu di bagian bawah adong hira buah-buah khusus tu akka parhalado ni huria dohot majelis moloboy boy manian moloboy marbagi ma atau berkunjunglah para pelayan jemaat ke rumah jemaat tertentu secara berurut pada hari-hari Rabu untuk beribadah bersama. Jedang boy marpungu sa sektor tole marpungu parhalado sada do keluarga sada 10 pitu parhalado ni huriata molo ngamardalan tu 10 pitu ruas dang nauli nadenggan idao ni jalan memperteguh kekuatan mana memperteguh reformasi yang mau kita kerjakan. Lalu nanti kita akan bangkit bersama-sama atau berubah bersama-sama dan terus diperbaharui bersama-sama. Tetapi poin penting dalam poin ketiga ini bukan soal komunalnya dulu. Hal yang perlu kita perhatikan sebelum hal yang sifatnya komunal adalah apa yang menjadi hal personal.
Dan mungkin dokonota boy kita melakukan reformasi gereja secara bersama, kalau personalnya tidak. Molodang dioloi situaido lau marhalado, molodang dioloi ruasido membuka pituna diangka pelayanan, tidak akan terjadi perubahan apapun. Maka Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih, Josia mulai dengan merobek bajunya. Josia mulai dengan merobek pakaiannya untuk menunjukkan dia menyesali. Lalu langkah awalnya dia kerjakan dari dalam dirinya sendiri. Itu juga undangannya untuk Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih. Beta tarimang-rimangi, beta ta sol-soli, beta ta ingot akka perdalanan ni ngolutta, doh regam ni pasu-pasu naung tajalo di bagasan ngolutta, naung rade di bagasan hidupan natadalan yon dukoni beta mulu adong na hurang tasol soli jalan tapauba rohata. Amin. Bertanya kita. Mau lihat situ tudo di pasahat rohanami tuadopanmu ale Tuhan di bata nami. Marhite-hite jamita na di pasahat na marsaringa di tonga-tonga ni parpungon nami apala di tikyon. Diajari do tutu Tuhan Tuhami juk-juk do kami lupa taringok tu nawi pasahat to Tuhami geluk marsada-sada ala haber niton di parmuluan, ala pergaulan, ala pengaruh lingkungan, dohot akka hal na asing, mabaik kami lupa Tuhan, madok pasangapon buarmu nabadiai, pikiran nami do buat dolhon habi, akka perminotoan nami do Tuhan, akka hasolangan ni rohan nami do Tuhan, gabe buhal di hami, lau madalani nguluan. Jangan lupa dohami sipata Tuhan, madok mauliate diragam ni pasu-pasui. Atong Tuhan narodo hami marhite-hite jamita na dipasahat Tuhami tikyon. Manal soli sudiak kadosa pangolesyon nami. Say ajar-ajari mahami paubahon rohan nami. Pahotton haporsyon nami taringon tu balganyasi dohot pasu-pasu naung jalohami marhite-hite asi diroham. Tuhan dinalau mulak pe hami tulinganan nami be. O manatoktong manubunobu hami di bagasan pardalanan nami, di bagasan parkarejon nami, nang di parmuluan nami ganung marsada-sada. Asih roham ale Tuhan, martangyak kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.